Ikin svet. Zdravo drugari! Danas upoznajemo morske životinje. Delfin. Ajkula. Grbavi kit. Orka. Riba klovn. Morska kornjača. Plavi kit. Morski konjic. Hobotnica. Meduza. Morska zvezda. Kit ajkula. Morski jež. Morski krastavac. Rak. Rak pustinjak. Jastog. Raža. Manta raža. Sabljarka. Riba poletuša. Riba lav. Riba leptir. Riba papagaj. Beluga kit. Narval. Tuna. Lignja. Sipa. Morska krava. Škamp. Ajkula čekićarka. Tigar ajkula. Školjka. Riba naduvača. Riba udičarka. Nautilus. Ostriga. Plavi tang. Riba list.